Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso kachekoinot Inghin Abi pu along rong sirkep arat atum kachelengbom atovar kaheno parpik ajok kedamtang Chiti niphai 12 arni Vothatlangso LAMPS amaiphu Robinson Teron jongjung akhi pen tovar kasemarpi. Bangso tovar lake ningkan kangthim setame rat atum inghan plervok lapen tovar kevak athaksi kaita kacheleng nang. Laso ajoine kedamtang Chiti niphai 12 arni Vothatlangso LAMPS amaiphu Robinson Teron methang jongjung akhi pen JCB cheponsi tovar semarpidamlo. Laso ahut rong arat atum kaningje ateng ke nelitum labangso tovar rong sirkep arat atumsi chelengbomlo. Setame tovar kaheno thektik ajok tokbor kacharli osomar atum kedam kevang akesung, keso ke-un-e kachepon kachevan akesung pen chenglok prekjam asai keklem kedam along penang an akesung chetong nanglo pusi ningduk chipiponsi kedamtang MAC election ahut bangso tovar nangselam pipo pusi MAC Prabhat Chandra Teron lamchak chipiponlo. Setame non ningkan pho ta kepleng thupo setame tovar nangselam pipedetlo pusi ningduk chipipon. Lapen ningkan pho non keplenglo. Ningkan pho pleng pusitame alangli akehai Prabhat Chandra Teron amena constituency atovar alangli campaign kevang ahut keningje tekang je laso tovar mane bonaipo, bonaipo, kaita bonaibomlo. Theklongbomlo, bonai bonai mene ta rat atum theklonglo. Lasi laso atovar ke kahai la keleng pini non ke arve jangse nini nithom dolo arni keso. Arve le jang asonte osomar atum tuition kedam osomar ta dam un-e. Laso tovar ajok, kaheno ajok, tovar, osomar atum cycle pen vangpo accident po nelitum medical ansi chepon nangnang. Lasi ko-an ane akesung lasi nelitum alangli akehai Robinson Teron akehai aphan nelitum ekdom suri suri kardom pajirsi alangliphan ansose arnam ahirjume padonang. Nelitum kacheleng keduk kesung nangthekdun longsi inut ning keme parpik abangphu Vothatlangso Cooperative LAMPS Society Chairman Robinson Teron alangli labangso atovar nelitum rong sirkep arat aphan nangkanghon pen tovar nangkasemarpipon thek apot alangliphan kurvangthu lapen kachoro pajir-iklo. Anparta non kepadoponji MAC election ahut alangli ticket kelongdunji aphansi nelitum ning thelo. Lapen arnam ahirjume hangpidunlo pusi ningjepon. Alangli non kevangji ephrang non MAC same alangli ticket kelongji aphansi nelitum ladak Tharebi, Rongphelang, Inghin, Rongtumeng, Kharupinda arong arat atum alangliphan ke nelitum arnam ahirjume pidunlo lapen alangli ticket longpo pusi nelitum ning thepiklo. Ta labangso tovar ke ko-an ajak dinglo kahelo ke? Laso atovar non ta meter, kilometer throk throksi dolang. Lang kilometer throk throksi dolang lasi pini ke alangli amena pocket, amena pocket pensi nelitum aphan rat aphan arnam ateng nangkarjap hip alangliphan nelitum lasi choropiklo, ansose neli alangliphan nelitum kachoriji athai si avedetlo. Lapu-anlo nelitum ning karong pini alangli mena pocket pen sitame nelitum aphan laso tovar nangbonaipi apot. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.